Үтүө күнүнэн! Мин Светлана Павловна Дьячковская диэммин. Бу уопсай ыстааһым 45 сыл үлэлээбитим. Бу Таатта улууһугар уонна буоллаҕына 37 сыла наар библиотекаҕа үлэлээбитим. Мин оҕо сааһым бу Ытык Күөлгэ ааспыта. Бу детсадка сылдьыбыт хаартыскаларбын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Детсадка сылдьыбытым. Ити Чуораанчык детсадка Акулина Егоровна Захарова диэн сэбиэдиссэйдиир эмтэ эмиэ үтүөкэннээх киһи этэ. Кини туһунан да суруйдахха бэйэтэ туспа кинигэ буолан тахсыа этэ. Онтон оскуолаҕа киирбитим. Оскуолаҕа первый кылааска Анисия Кимовна Посельскаяҕа үөрэммитим уонна оскуоланы бу манна бүтэрэн оҕолору кытары бииргэ бу хаартыскаҕа түспүппүт баар эмиэ. Онтон туохха оҕо сылдьаммын буоллаҕына 1966 сыллаахха кирпииччэ промкомбинат диэн тэрилтэ баар этэ олох ньиргийэн-ньаргыйан үлэ үлэ бөҕө тэрилтэ киһи бөҕө үлэлээн наһаа үчүгэй тэрилтэ этэ. Онно буоллаҕына кирпииччэ хобуот сарайа диэн онно биһиги кирпииччэ оҥорор этибит. Ол ол тэрилтэ туһунан бу Тааттаҕа бастакы промышленнай тэрилтэ диэн кинигэ таһаарбыттара. Ол таһаарбыттарыгар миигин били туох оҕо сылдьан үлэлээммин бэһис алтыс кылаастары бүтэрэн бараммын кирпииччэҕэ үлэлээбитим. Онно олус үчүгэйдик үлэлээбитим иһин бу миэхэҕэ сэттис кылаас оҕотугар грамота биэрбиттэрэ. Бу Винокуров, Захаров, Винокуров диэн бэчээттээх үчүгэй баайы промкомбинат тэрилтэтин грамотата. Бу грамотаны мин олох саамай үчүгэйдик саныыбын. Наһаа элбэх наҕараадалаахпын гынан баран саамай үчүгэй ойуччу тутан кэпсиир наҕараадам бу тоҕо диэтэххинэ оҕо сылдьан ылбытым уонна 10 соккуобай өссө премиялаах этэ. Ол 1966 сылларга 10 соккуобай диэн баһаам хаччы этэ. Онтон бу бииргэ үөрэммит, бииргэ үлэлээбит оҕолорум ол сайын хаска түһэн хаалбыппын, ону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Онтон 1975 сыллаахха промҥа үлэлии сылдьаммын сырыттахпына Балбаара Николаевна Чекурованы көрүстүм. Кини буоллаҕына бу библиотека библиотека дириэктэрэ этэ, бастакы улууска үрдүк үөрэхтээх специалист. Кини буоллаҕына бу сорох библиотекаларга идэтинэ идэтэ суох үлэһиттэр иҥин үлэлииллэр этэ, ону кини барытын дьону үөрэттэрэн, кадрдарынан толору хааччыйан, билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьаллар. Мин буоллаҕына ол Балбаара Николаевна Чокурова каадыра үөрэтэн таһаарбыт киһитэ буоламмын наһаа кининэн киэн туттабын. Ону кини 1975 сыллаахха библиотека үлэтин үөрэҕин идэтин таламмын үөрэнэн Харбалаахха аан бастакы үлэбин онтон саҕалаабытым. Онно бу библиотека идэтин таларбар миэхэҕэ одноклассницам Захарова Люция Александрова диэн билигин Люция Афанасьевна наһаа улахан өҥөлөөх. Кини буоллаҕына Хабаровскай кыраай Биробиджан куоратыгар аан бастаан баран үөрэнэн баран биһиэхэҕэ кэлэн кэпсээн дьэ биһиги элбэх оҕо бу Тааттаттан Биробиджаҥҥа наһаа элбэх оҕо үөрэммитэ. Онон бу бодуругабар эмиэ махтанабын уонна ол курдук үлэлээн Харбалаахха үчүгэй баҕайы Прасковья Егоровна Табунанова диэн сэбиэт бэрэссэдээтэлэ баар этэ. Кини буоллаҕына наһаа үчүгэйдик салайан, онно наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим. Харбалаах оччолорго ньиргийэн олорор наһаа үчүгэй агробөһүөлэк. Онно ким Иван Васильевич Николаев директордыыр, совхоз директора уонна наһаа ол библиотеканы кыра туох тэрилтэ эҥин диэбэккэ киирэн көрөр этэ уонна дьэ ханна да сырыттаргын кинигэтэ олох атыылас библиотекаҕын байат байыт эдэр специалист бу туохтары ол кинигэлэр сыаналарын барытын мин төлүөҕүм диир бу эмиэ үчүгэйкээн баҕайы үлэһит киһини кытары алтыһан ааспыппыттан эмиэ наһаа үөрэбин Уонна бу Талба Таатта диэн журнал Орто Амма нэһилиэгэ төрүттэммитэ биэс сылыгар таһаарбыттарыгар бу манна мин ыстатыйалаахпын, онтукабын онтукабын көрдөрөбүн. Аны буоллаҕына бу Харбалаах тырымнас уоттара диэн эмиэ Таат Харбалаах бөһүөлэгэ төрүттэммитэ 5 сылыгар аналлаах кинигэ таһаарбыттара. Бу манна эмиэ дьэ ол культура үлэһиттэрэ, библиотека үлэһиттэрэ диэн таһаарбыттарыгар мин хаартыскам баар, онтон эмиэ сааһырбыт киһи үөрэр буоллаҕым дии. Онтон бу дьэ 1975 сыллаахтан саҕалаан библиотекаҕа Харбалаахха үлэлээн бараммын, 1980 сыллаахха туохха оҕо библиотекатыгар үлэлээбитим. Ол иннигэр районнайга кыратык үлэлээбитим. Онтон 1980 сылтан дьэ оҕо библиотекары үлэлээн, дьэ араас үчүгэй үлэһиттэр, учууталлары бөҕө кытары бииргэ алтыһан, уонна наһаа үчүгэй үлэһит баҕайы дьоннору кытары библиотека бииргэ үлэлээн туох даҕаны наһаа үчүгэй этэ. Онуоха эбии бу Таатта улууһа суруйааччыларынан баай литература саха литературатын биһигэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан наһаа элбэх суруйааччылары билэн, наһаа элбэх суруйааччылары көрсөн, оҕолорго кэпсээн ааспыппыттан наһаа үөрэбин. Бу 37 сыл устатыгар онтон наһаа элбэх үчүгэй дьону кытары көрсүһэн, алтыһан аастым, культура үлэһиттэрин. Онно буоллаҕына бу алтыһан үлэлээбит дьоммор дьоммуттан кырдьаҕас дьоннору этэн ааһыахпын баҕарабын, арыый да сааһырбыт дьоннору. Ол дьоннорум буоллаҕына ким диэн Христина Николаевна Бочорукова диэн. Кини буоллаҕына бу ото хаартыскаҕа бу олорор кып-кыра хаартыска уонна бу манна бииргэ үлэлээбиппитигэр бу олорор, бу олорор. Уонна кини буоллаҕына наһаа сүрэхтээх, наһаа үлэһит, наһаа үчүгэй специалист. Миигин үөрэтэн-такайан эмиэ бииргэ үлэлээбиппит наһаа үчүгэйдик таһаарыылаахтык уонна бу кинигэ брошюра эмиэ таһаарбыттара кини туһунан оҕолоро манна наһаа үчүгэйдик кини туһунан суруллар онно бу Христина Николаевна специалист эрэ быһыытынан буолбакка бэйэтэ миигиттэн 14 сыл аҕа эрээри тэбис-тэҥ киһи курдук кэпсэтэн үчүгэй баҕайытык билиҥҥээҥҥэ дылы бодоруһабыт наһаа көмөлөһөр, ньымалаһар, сүбэлиир-амалыыр этэ, билиҥҥээҥҥэ дылы көмөлөһөр, көмөлөһөр, сүбэлиир. Онтон Матрена Юдовна, Юдовна Чудинованы кытары эмиэ алтыһан ааспытым, эмиэ сүрэхтээх, бэлэстээх, наһаа туох үлэтигэр бэриниилээх үлэһит этэ, эмиэ үөрэтэн, бу наставниктарым диэххэ сөп. Уонна кини туһунан бу оҕолоро Хоһуун ийэбитин холобур оҥостон диэн эмиэ бу соторутааҕыта кинигэ таһаарбыттара. Ол кинигэлэрин бэлэхтээбиттэрэ. Онно бу кини туһунан туох да наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар. Бу 2020 сыллаахха таһаарбыттара. Уонна учууталлары кытары билсэн ааспытым. Наһаа элбэх үчүгэй да учууталлар бааллар этэ. Мария, Мария Петровна Неустроева уонна Александра Павловна Данилова, Мария Николаевна Колесова. Бу Колесова бэйэтэ регалията наһаа элбэх, ону барытын ааттаабаппын. Уонна ким наһаа туох кимнээх өссө ким баарый Светлана Дмитриевна Сидорова, Клара Архиповна Табунанова, Светлана Петровна Борисова уонна Дора Егоровна Неустроева, библиотекардар Марианна Дмитриевна Мочкина, Мария Дмитриевна Матаннанова бу кинилэр тустарынан бу биһиги өй-санаа билии биһигэ диэҥҥэ кинилэр тустарынан эмиэ ахтыллан ааһар бу библиотека туһунан кинигэбитигэр. Уонна үчүгэй баҕайы коллегаларбын ааттаталаан ааһыахпын баҕарабын. Ким Мария Иннокентьевна Маркова, ким Людмила Петровна Никитина, Зоя Алексеевна Коля Луковцева уонна ким этэй Нарымма кээхтибинэ кинилэр буоллаана Эмиэ тэбис-тэҥҥэ үчүгэй баайдык үлэлээн кинилэр туохтар уонна ким профсоюзпут сэргэх салайааччыта ветераннар дурдалара-хаххалара Коркина Светлана Ивановна, Захарова Мария Саввична, Полина Семеновна Колесова бу билигин даҕаны алтыһабыт, батсаап баар буолан группалаах буолан билсиһэ-көрсүһэ олоробут. Наһаа үчүгэй үлэһиттэр этэ. Оннуттан үс туохха дириэктэргэ үлэлээн ааспытым. Үс, үс эрэ буолбатах буолуо. Дириэктэрдэргэ үлэлээн ааспытым. Олор буоллаҕына бастаан ким Балбаара Николаевна Чекурова олох үлэтигэр бэриниилээх уонна ол улууһу кадрдарынан хааччыйбыт үтүөлээх уонна кини үтүөтэ олох элбэх. Онтон бу Полина, Полина Семеновна Колесова олорор эмиэ дириэктэрим, Галина Ивановна Саватеева, ити курдук элбэх үс директор онно ким Клавдия Николаевна ким Иванова Жиркова. Ону 1991 сыллаахха кини салайар кэмигэр мин СССР культуратын туйгуна буолбутум. Уонна оттон ити билигин эдэр үлэһиттэр бөҕө үлэлииллэр, өссө библиотекабыт өссө хайдан эрэр, өссө үлэтэ улахан үчүгэй биллиилээх буолла, биллэр-көстөр республикаҕа, республика таһыгар даҕаны. Онтон наһаа үөрэбин уонна бу 1997 сыллаахха культура бастыҥнарга анал бириис сыл бастыҥ библиотекара буолбутум. Бу манна дьэ бу салайааччыларым уонна ким Балбаара Николаевна Чекурова оччолорго баара наһаа үөрбүттэрэ уонна уопсай хаацка түспүппүт онтукабын ити булбатым. Араас суруйааччылары көрсөн, оскуолаҕа баран үлэлээн, оскуолаҕа оҕолорго кэпсээн, ипсээн уонна ити Мария Николаевна Колесова наһаа элбэх кинигэни таһаартарда, кини наар Кыраһа корпус салайа Кыраһа корпус салайааччытынан үлэлээбитэ, уонна төрүттээччитинэн, ону бу Алампа ыллыгынан диэн бу сахалыы кинигэбитин библиотекаҕа кини көмөтүнэн эргитэрбит да диэтэххэ омун буолбата буолуо. Ону Мария Николаевна Колесова бу оҕолорун суруйууларын, тылбаастарын, кэпсээннэрин эҥин барытын кинигэ буолан таһаартан, кинигэ гынан таһааран иһэр. Ол кинигэлэрэ бу барыта миэхэҕэ бааллар. Үһүйээннэр бу бастакылара. Үһүйээннэр, номохтор, ыллык, ыллык диэн. Сэрии дуораана диэн бу республиканскай кинигэҕэ кини оҕолоро эмиэ суруйуулара барыта киирэн тураллар сэрии дуораана эхо войны диэн. Ити курдук наһаа үлэһит баҕайы учууталлары кытары үлэлээн ааспытым уонна наһаа сэргэх оҕо библиотеката үлэлииргэ ордук үчүгэй этэ. Холобура, хаҥаттан хаҥа оҕолор кэлэллэр, кинигэ көрдүүллэр, килбик баҕайы оҕолор иһин кэлээччиктэр, кэнники дьэ тыыллан-хабыллан ахан турааччыктар. Үчүгэй баҕайы үлэ, бу библиотека үлэтэ. Мин идэбин наһаа сөбүлүүр буоламмын билиҥҥээҥҥэ дылы библиотекаҕа барабын уонна бу культура үлэһи культуралар культура отдел туга ити туох культуралар балаана бу биһигини бу араас туохха чөркөөххө инньэ дьэн сынньаталлар этэ бу үлэлээбэккэ олорор дьоннору ол хаартыската бу буолунай чөркөөҕүнэн ити араас чөркөөх чугаһыгар сытар алаастарынан күүлэйдэтэн наһаа үчүгэйдик сынньалаҥмытын атаараллара. Онно наһаа ити культура салайааччыларыгар наһаа махтанабын. Сэргэхтик, үчүгэй баайдык илдьэ сылдьалларыттан. Онтон библиотека туһунан эттэххэ буолар, библиотекаҕа үлэлиири таһынан сынньанары эмиэ сатыыр этибит. Бу библиотека күнүгэр бараммыт үчүгэй баҕайытык бырааһынньыктаабыппыт. Саҥа дьылга саҥа дьыллары эмиэ наһаа үчүгэйдик атаарааччыкпыт, билигин эмиэ үчүгэй баайтык, өссө үчүгэйдик атаарар буолбуттар быһыылаах. Ону бу Дед Мороз буолар этим, ону ити Санта Клаус көстүүмүн кэтэн турабын, бу ким Виталий Иванович Данилов ити библиотека үлэһитэ эмиэ кини була Снегурочка буолан наһаа көрдөөхтүк, нардаахтык атаарабыт, атаарар этибит. Уонна оттон бу дьахтар күнүгэр туохха түмсэммит эмиэ ити туох кафеҕа түмсэн эмиэ аһаан ааспыттаахпыт, бырааһынньыктаан ааспыттаахпыт. Араас били күрэхтэһиилэргэ кэлэр туохтарга бу көрсөн эмиэ арааһынай күрэхтэһиилэр игин бөҕө буолаллар. Бу сэбиэскэй кэми санатан эмиэ туох эрэ арааһата юбилейнай кэм буолуо эмиэ туох ааһарбыт эбиппит. Мероприятие оҥорбуттарыгар кыттыспыт эбиппит. Онно ол курдук дьэ ол күүлэйдэтэннэр эҥиннээннэр биирдэ туохха Уус Алдаҥҥа Дружба туохха музей-заповедник Дружба музейыгар илдьэ сылдьыбыттара. Наһаа үчүгэй, онно бу культураларга эмиэ наһаа улаханнык махтанабын. Онно биирдии бэйэбитигэр бурдук суруктааннар Раиса Рясовна баар этэ Өксөкүлээх сиэнэ. Ону маннык барыбытыгар суруктаан, барылара Таатта салгынын аҕаллыгыт диэн үөрэн-көтөн туран, аһатан, экскурсия бөҕөнү кэпсээн, экскурсия кэпсээн наһаа үчүгэйдик сынньанан ааспыппыт. Онтон бу арааһынай дьэ маннык наҕараадаларым элбэх. Грамоталарым игин Министерство культурыттан икки төгүллээн баар, бу оттон улуус киэннэриттэн эмиэ баар. Туоҕум элбэх, наҕараадам элбэх. Өссө ити хорхотон арата сытар уонна бу оскуола саамай главнайа эмиэ бу оскуолалар туохтара эмиэ баарыттан наһаа үөрэбин. Маҥнайгы оскуола, иккис оскуола наҕараадалара, грамоталара, махтал суруктара эҥин бааллар. Онтон эмиэ оттон үлэм үлэм көһүннэҕэ диэммин эмиэ үөрэр буоллаҕым дии. Онтон бу түмүк түмүккэ туох диэн этиэхпиний? Түмүккэ, оннуттан ити билигин эмиэ үчүгэй баҕайы Светлана Семеновна Игнатьева үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьар. Онно ити суруйааччылары, суруйар дьоннору түмэн Уран тыл диэн үчүгэй баҕайы түмсүүлээхтэр. Онно ким ити хаамай оттон сөбүлээн ааҕарым ити ким Анатолий Игнатьевич Слепцов кинигэлэри айымньыларын ааҕабын, наһаа үчүгэй кэпсээннэри суруйар, ис хоһоонноох, толкуйдатар, дириҥ ис хоһоонноох кэпсээннэри наһаа үчүгэйдик суруйар. Аны буоллаҕына ити Ымыы Колодезникова эмиэ хоһоонноро эмиэ үчүгэй баайлар. Элбэхтэр сэтиидик ааттаталаахтахха элбэхтэр аны ити элбэх наһаа үчүгэйдик суруйаллар, ону кинилэргэ барыларыгар ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны хайда турдуннар, өссө даҕаны суруйааччылар элбии турдуннар. Онтон билигин буоллаҕына дьэ бу туохха библиотека туһугар батсаабыгар эмиэ баарбын эмиэ онтон көрөммүн мин олох туохтуубун барытын үлэлэрин-хамнастарын билэ олоробун наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр наһаа сайдыылаахтар биһигиннээҕэр ордук үчүгэйдик үлэлииллэр оннук да буолуохтаах буоллаҕа дии онон дьэ ити библиотекабыт үүнэ-сайда турарыгар өссө таас дьиэлээҕэ эбитэ буоллар буотун да үчүгэй буолуо этэ уонна оттон барыларыгар үлэһиттэрбэр культура үлэһиттэрин уонна библиотека үлэһиттэрин культура күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын барыларыгар бөҕө доруобуйаны уонна тус олохторугар дьолу, үлэлэригэр улахан ситиһиилэри баҕарабын.